الفاتحة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وشياعه وأتباعه ومحبه وأمته وخصوصا إلى روي جدنا الأعظم وملدنا الأفخام سيد العالم بالله سيد محمد أرشد بن عبد الله البنجي وسلم وفرهم جميع شيخنا وعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ووالدنا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى بالحياة الدنيا في الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم عند ذكر الأولياء تنزيل الرحمات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه المتواترة وآياته المتكاثرة ومناده الغامرة والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الأنجم الزاهرة. أما بعد. Waqala rahimahullah. Kita sama-sama berkah mengambil tabarruk managib datu kita Sayyidi Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Mudah-mudahan kita semuanya dapat rahmat, berkah maupun syafaat baginda Rasulullah. Dan di antara di samping kegiatan belajar mengajar, beliau juga berupaya meningkatkan taraf kehidupan masyarakat di bidang pertanian dengan cara membuat irigasi sehingga lahan yang non produktif dapat menjadi lahan yang produktif. Jika kita lahan mati jadi hidup. Dan para pendidik dan anak didik dapat menggarapnya sehingga dapat menjadikan mereka mandiri dan tidak ketergantungan kepada orang lain. Nah, ini kan mengamalkan hadis Nabi kita juga, wala takun kalan alan nas. Jangan membebani orang lain tadi. Nah itu. Jadi wah ini pendidikan supaya pintar bercari nih. Nah, usaha. Setelah sekian lama kegiatan belajar mengajar terlaksana dan pertanian sudah maju serta penghasilan masyarakat pun sudah meningkat, maka untuk tersebarnya dakwah Syekh Muhammad Arsyad ke segenap penjuru, maka beliau kirim anak murid dan anak cucu serta kerabat yang sudah alim dan mampu mengemban misi dakwahnya yang telah beliau gariskan ke berbagai daerah dan pelosok, seperti diantaranya Alimul Allamah Qadhi Haji Abu Nu'aim bin Syekh Muhammad Arsyad. Beliau kirim ke negara dan mendapat zuriat yang alim-alim di sana. Kemudian diantaranya lagi Alimul Allamah Mufti Jamaluddin. Jadi kita di mana tuh? Surga Mufti. Nah, Surga Mufti. Sungai Jingah lah. Bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari setelah kawin di Martapura, beliau dikirim ke Marabahan. Dan kawin di Marabahan melahirkan Alimul Fadil Haji Abdul Somad. Jadi kita bakumpai inilah. Kemudian beliau dikirim lagi ke negara dan kawin di negara melahirkan Alimul Fadil Haji Muhammad Tosin. Yang selanjutnya Alimul Fadil Haji Muhammad Tosin dikirim ke Pontianak melahirkan Haji Muhammad Yusuf. Dan Haji Muhammad Yusuf inilah yang membangun pondok pesantren di Pontianak. Kemudian Alimul Allamah Mufti Haji Ahmad bin Haji Abdul Latif, nah, ipar Syekh Muhammad Arsyad datu kita, yaitu adik Tuan Guat, istri Syekh Muhammad Arsyad, dikirim ke Brunei Darussalam. Beliau terkenal dengan sebutan Datu Ahmad Mufti Banjar. Wafat di sana dan dimakamkan di dekat kampung
air berseberangan dengan istana Nurul Iman Brunei Darussalam. Kemudian alimul allamah Haji Abu Tolhah bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad dikirim ke Tenggarong, Kalimantan Timur. Kemudian alimul allamah Haji Abu Hamid bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Maulana Syekh Muhammad Arsyad Albani dikirim ke Pontianak, namun ketika hendak pulang ke Banjar, perahu beliau terdampar di ujung Pandaran Sampit dan mendapat sakit di sana sampai wafat beliau dan dimakamkan di ujung Pandaran Sampit. Di antaranya lagi alimul allamah Haji Sa'aduddin bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Maulana Syekh Muhammad Arsyad dikirim ke Taniran. Taniran Kandangan pada tuan. Kemudian alimul allamah Mufti Haji Muhammad Arsyad bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Syekh Arsyad terkenal dengan nama Mufti Lamak, jurang Muhammad Arsyad Lamak. Mana di nih di Pagatan ya kalau. Menetap di Martapura sebagai mufti ketika beliau berkunjung ke Pagatan untuk silaturahim serta berdakwah, lalu mendapat sakit dan wafat di Pagatan. Nah, itu di laut tuh ziarah itu sempat akan. Kemudian alimul allamah Haji Ahmad bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Maulana Syekh Arsyad Albani dikirim ke Balimau, Kandangan. Kita Datu Balimau, kakak oleh Datu Taniran itu. Ke semua anak cucu dan kerabat Syekh Muhammad Arsyad tadi dikirim tersebut mendapat anak dan zuriat yang alim-alim di tempatnya masing-masing. Nah itu bang kita orang bahar itu jadi nikah mengamalkan sunnah Nabi itu supaya niat banyak-banyak katurunan. Nang ubahi bikumul umamnya Nabi itu kalau. Nah aku bangga kalian nantilah umat yang paling banyak di hari kiamat. Sebaik-baik kalian yang paling banyak istrinya dan paling banyak anak turunannya. Nah, apalagi nih. Dan Maulana Jaddina Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari ini beliau mempunyai 11 orang istri dan mempunyai 30 anak. Di antara nama istri beliau, datu kita yaitu pertama Tuan Bajut, kedua Tuan Bidur, ketiga Tuan Lipur, keempat Tuan Guat, kelima Tuan Ratu Aminah, keenam Tuan Gandar Manik, ketujuh Tuan Palung, kedelapan Tuan Turiah, sembilan Tuan Dai, 10 Tuan Markidah, 11 Tuan Lio tadi. Itu diantara kelebihan beliau lagi. Waktu setelah 30 tahun belajar di tanah suci, beliau akhirnya dapat menguasai keahlian di berbagai bidang ilmu seperti fikih, tasawuf, usul fikih, cabang-cabang bahasa Arab seperti nahwu, sorof, balaghah dan lain-lain, serta ilmu falak, astronomi kita lah, dan ilmu umum seperti politik serta pemerintahan. Selesai mempelajari ilmu tersebut di atas, beliau pulang ke tanah air bersama kawan-kawan beliau, yang mana sebenarnya kawan-kawan tidak ingin pulang ke tanah air tetapi ingin melanjutkan belajar di kota Mesir. Nah kan di Mesir ini ada Tuan siapa? Nah Syekh Muhammad Kurdi kah? Alim besar di Mesir waktu itu. Namun maksud tersebut terpaksa dibatalkan karena Syekh Sulaiman Al-Kurdi mengatakan bahwa ilmu mereka sudah cukup dalam dan luas. Lebih baik pulang ke tanah air untuk menyebarkan ilmu dakwah, membimbing masyarakat di masing-masing. Abah hari waktu itu pas Hidin berkunjung ke Madinah, siapa tadi? Sulaiman Kurdi tadi. Nah, ketika Hidin taklim, ada pertanyaan seorang murid Hidin yang sangat rumit. Jadi kita pelik lah, ngalih benar. Naran Hidin pada Hidin itu orang alim besar. Nang ini aku izin wallahu alam minta tolong izin, adakah di antara nang hadirin yang bisa menjawab pekan? Ini termasuk rumit masalah ini. Nah, sakalinya angkat tangan semuanya. Sakanya datang kertas catatan.
minta julung lawan Syekh Sulaiman Kurdi tadi. Mbadleti Syekh Sulaiman Al-Kurdi, bujur jawaban ini Jar. Dibacakan sini jawabannya benar. Nah, sahih. Mana di sini orangnya nang ampun tulisan ini asing-asingnya menunjuk ke belakang. Soalnya paling pembelakangan Datuk Kalampayan. Disuruh maju ke muka. Basin pamit kan lawan saya semennya ulah muka maju. Nah jadi ujar Syekh Sulaiman Al-Kurdi nang alim pada masa ini adalah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari tadi. Nah jadi kita patut bersyukur ya kalau di Kalimantan berisi ulama maupun aulia yang besar yaitu Datuk Kalampayan. Akhirnya pulang ke Indonesia. Maka tatkala 60 hari beliau berada di Betawi Jakarta lah. Beliau berkunjung ke beberapa masjid berkat beberapa karomah yang beliau miliki. Beliau dapat membetulkan arah kiblat masjid yang kurang tepat. Masjid yang beliau perbaiki arah kiblatnya adalah diantaranya itu Masjid Jembatan 5, Masjid Luar Batang, Masjid Pekojan, tunang di Betawi. Dan tatkala beliau pulang menuju Banjarmasin dengan menumpang kapal Belanda, sesampainya di tengah laut, kapten kapal bertanya, "Wahai Tuan Haji besar, berapakah kedalaman lautan ini?" Kata kapten kapal tadi. Nah, jadi Haji besar itu gelar kehormatan bagi tuan guru yang menuntut ilmu di tanah suci Mekah. Walanda tadi mengiodatu kita. Sebelum menjawab beliau memandang air laut Jawa tersebut. Kemudian berkata Datuk Kalampayan 200 meter kedalaman laut ini Jersidih. Maka kapten kapal tidak langsung percaya dengan jawaban Datuk Kalampayan. Kemudian dia mengambil meteran panjang dan mengukur kedalaman laut tersebut tepat tidak kurang tidak lebih 200 meter. Sedikit pun tidak kurang tidak lebih. Maka kapten kapal itu menggelengkan kepalanya mendengar jawaban Datuk Kalampayan. Tuan Haji besar, Anda orang yang hebat. Puji kapten kapal. Dari mana Tuan mengetahui bahwa kedalaman laut Jawa ini tepat 200 meter? Tanya kapten kapal tersebut. Maka Datuk kita menjawab, dari warna airnya, bila air laut berwarna putih ke biru-biruan, kedalamannya 200 meter. Seperti laut Jawa ini. Bila biru ke biru-biruan, maka kedalamannya 2000 meter. Dan bila berwarna biru, maka kedalaman mencapai 2 meter lebih. Jawab Datuk Kalampayan dengan mantap. Tuan betul, kata kapten kapal. Belanda itu kagum akan kecerdasan ilmu yang dimiliki beliau pada bulan Ramadan 1186 atau 1773 Masehi. Nah itu di dalam kisah karomah banyaklah, ini jamnya kan mayu gitu ya kalau. Nah cuma jaka apa tadi nang anunya aja nih, nang wajibnya aja. Nah, nang kita poinnya kah? Di antaranya aja. Waktu pengajian setelah istirahat, beliau bercerita tentang buah-buahan di negeri Banjar. Di antaranya buah durian, ujar orang Arab Abu Syauk, abahnya berduri. Itu sangat disukai oleh orang Banjar, maka timbul selera atau keinginan orang mendengar hendak bana merasai mencicipi nang kayak apa buah durian nang ujar Datuk Kalampayan di Banjar nih. Maka Datuk kita mengulurkan tangan beliau ke belakang dan ternyata ada sebiji durian yang besar, masak dan harum di tangan beliau tadi. Lalu disuguhkanlah buah tersebut kepada guru beliau dan sahabat-sahabat yang hadir pada ketika itu. Padahal waktu kejadian itu di kerajaan Tumbur, ampun raja hilang, pengawalnya banyak. Bamamai raja buringan ke pengawalnya sampai hilang durian. Itu dicatat Dato itu tanggal hari tahunnya begitu Sidin Bulik. Adakah kehilangan durian tahun ini tanggalnya? Ya, ulun nang mambil aja Datuk Kalampayan. Cager hilang, ulu buan pengawal.
Dan lagi sewaktu beliau membuat irigasi, maka beliau goreskanlah tongkat beliau ke tanah yang kemudian goresan tersebut menjadi anak sungai yang dapat mengalirkan air yang selalu tergenang ke daerah lahan-lahan yang kering, dan dikenallah sungai tersebut dengan nama Sungai Tuan. Nah, dalam riwayat tongkat nang ini warisan barian paguluan Sidin, yaitu Kutubil Akwan Sayyidi Muhammad Seman Al-Madani tadi. Itu nang diputar datu siapa nang mambil ulin gasan Masjid Martapura tuh. Datu landak bakalahi Sidin di Kalteng situ, uja orang Kalteng kada boleh orang luar membawa hutan ulin kami kecuali sakti mandraguna. Nah, badu kesaktian asing-asing bakuliling hendak menyerang sin putar tongkat aja rabahan guguran nang kepala burung tadi, akhirnya bangkat tending sanak, silahkan bawa sesukanya aja. Jangan sih membawa tuh tihang apa tuh Masjid Jami Al Karomah. Nah itu itulah, mudah-mudahan berkat manakib batu kalampayan kita sambil mendapat rahmat berkah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa sallallahu nabil karim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam